Le Bengali et le rossignol. Le Bengali. Il était né dans la rizière qui borde l'étang de Saint-Paul. Heureux, il vivait de lumière, de chants libres et de libre vol. Poète ailé de la savane, du jour épiant les lueurs, il disait l'aube diaphane, bercée sur la fatak en fleurs. Il hantait les gyros fleuris aux belles grappes de corail, et, parmi les touffes fleuries, lustrait au soleil son poitrail. Il allait plongeant son bec rose, au gré de son caprice errant, dans le fruit blond de la jame rose, dans l'onde fraîche du torrent. À midi, sous l'azé l'agreste, du ravin au ventier des doux, ivre d'aise, il faisait la sieste, au bruit de l'eau sous les bambous. Puis, dans quelques sources discrètes, bleu bassin sous l'ombrage épars, baignant sa gorge violette, il courait sur les nénuphars. Quand l'astre au bord de mer s'incline, empourprant l'horizon vermeil, il descendait de la colline pour voir se coucher le soleil. Et sur le palmier de la grève, et devant l'orbe radieux, au vent du large qui se lève, du jour il chantait les adieux. Et la nuit magnifique et douce, d'étoiles remplissant les terres, il regagnait son lit de mousse, sous les touffes du vétiver. C'est là que l'oiseleur cupide, le guettant dans l'obscurité, ferma sur lui sa main rapide et lui ravit la liberté. Dès lors il subit l'esclavage. Un marin, chez nous étranger, l'amena de son doux rivage, sur mer avec lui voyager. C'est ainsi qu'il connut la France, quand il y vint, le jeune été, vêtu d'azur et d'espérance, resplendissait dans sa beauté. Partout, sur les monts, dans la plaine, brillait un ciel oriental. L'exilé de l'île africaine se crut sous un climat natal. Mais vint l'automne aux froides brumes, la neige au loin blanchissant l'air. Il sentit courir sous ses plumes les âpres frissons de l'hiver. Rêvant l'île maternelle, aux nuits tièdes comme les jours, il mit sa tête sous son aile et s'endormit, et pour toujours. C'était un enfant des rizières, des champs de canne et de maïs, en proie aux bises meurtrières, il mourut plein de son pays. Le rossignol. Il est né, lui, sous un chêne, dans un buisson de frais lilas. Le bruit de la source prochaine, le souffle embaumé de la plaine ont bercé ses premiers ébats. La nature à son brun corsage refusa les riches couleurs. Modeste et fauve est son plumage, mais il est roi par son ramage, roi du peuple ailé des chanteurs. Du printemps, c'est lui le poète. L'hiver a-t-il fini son cours, heureux de vivre et l'âme en fête, à la forêt longtemps muette, il dit le réveil des beaux jours. Ce n'est pas l'ardente lumière qu'il veut sous des cieux azurés, mais cette clarté printanière que verse en mai sur la clairière l'aube rose les soirs dorés. Ce n'est pas le torrent sauvage qui parle à son instinct chanteur, mais le ruisseau qui sur l'ombrage mêle au murmure du feuillage son onde au rythme inspirateur. Quand le muguet de ses clochettes branchit l'herbe sous les grands bois, caché dans les branches discrètes, il remplit leur verte retraite des éclats vibrants de sa voix. Quand de l'azur crépusculaire, le soir, à pas silencieux, descend et couvre au loin la terre, il chante l'ombre et son mystère, il chante la beauté des cieux. Quand d'astres d'or l'air s'illumine, beau lys au ciel épanoui, allant du chêne à l'aubépine, il charme de sa voix divine le silence étoilé des nuits. Tel il vivait sa vie heureuse, oublieux des jours inconstants, et son âme mélodieuse versait l'ivresse radieuse qui déborde en elle au printemps. Printemps et bonheur, rien ne dure, ô loi fatale,
après l'été, l'hiver à la bise âpre et dure, une cage au lieu de verdure, des fers au lieu de liberté. Un fils de mon île bénie, poète errant, esprit pensif, voyant la muette agonie de ce grand maître en harmonie, eut pitié du chanteur captif. Il l'amena sur nos rivages, dans l'île au mont bleu, au beau ciel, rêvant pour lui, sur d'autres plages, de libres champs sous des feuillages, que baigne un soleil éternel. Peut-être voulait-il encore doter nos monts, doter nos bois, nos soirs de lune et notre aurore, de ce barde de gosier sonore et des merveilles de sa voix. Quand cet enfant du Nord prit terre, chez nous, par la vague apportée, sur notre rive hospitalière, avec sa voix et la lumière, il retrouva la liberté. Ouvrant son aile délivrée et fendant l'air, le prisonnier, l'œil ébloui, l'âme enivrée, vint cacher sa fuite égarée dans les branches d'un citronnier. Du citronnier et de la ravine, où la source au rocher boisé étend sa nappe cristalline, frais Éden fait de paix divine, d'ombre et de rayons tamisés. Autour de lui tout est silence, onde et fraîcheur, brise et clarté. Ravi, soudain au ciel il lance, avec son chant de délivrance, son hymne à l'hospitalité. Il dit la molle quiétude des bois, l'air suave et léger, et l'astre dans sa plénitude, et cette ombreuse solitude, si douce aux yeux de l'étranger. Il chante les eaux diaphanes, où le ciel aime à se mirer. Il chante, et l'oiseau des savanes se tait, blotti dans les lianes, pour mieux l'entendre et l'admirer. Hélas, sous ce climat de flamme, éperdu, d'accord en accord, de sa fièvre épuisant la gamme, dans sa voix exhalant son âme, parmi les fleurs il tomba mort. Il était né sous le grand chêne, dans un buisson de frais lilas. Le flot des jours au loin l'entraîne, la mort, dans une île africaine, noir vautour l'attendait. Hélas, près de la source au bloc de lave, repose en paix, roi des chanteurs. Dans ce lieu sauvage et suave, toi qui ne sus pas être esclave, repose libre au sein des fleurs. Instinct natal, ô loi première, cachèrent à tout être l'endroit où s'ouvrit au jour sa paupière, le rossignol meurt de lumière, le bengali mourut de froid.